Danny Deschamps. Sylvain Daniel. Oh bah ça commence bien. Ça commence même très bien. On peut recommencer. On recommence. Hein. Danny Daniel. Sylvain Deschamps. Bonsoir. Eh bien, ça a commencé très mal et c'était bien dommage parce que ce soir, c'est particulièrement sérieux. Oui, c'est très important, c'est la deuxième demi-finale du concours Eurovision. Et oui, en effet, la chanson qui sera choisie ce soir, que nous connaîtrons d'ailleurs après le Musicolor qui va suivre, participera à la finale la semaine prochaine et rencontrera Olivia, défendue par Isabelle Aubray et Daniel Beretta. Voilà. Alors soyons tout de même sérieux. Oui. D'autant plus que nos jurys de province vont ce soir avoir beaucoup de travail. Ah oui, pourquoi? Eh bien parce que les deux chansons présentées sont aussi jolies que la semaine dernière. Naturellement. Où sont, Dany, ce soir, nos jurys de province? Ils sont à Marseille, à Bordeaux et à Rennes. Et je crois qu'ils sont également à Toulouse, à Lyon et à Paris, bien entendu, nous les saluons. Nous leur souhaitons bon courage. Beaucoup de courage. Nous oui. saluons le studio 102, les téléspectateurs. Et nous n'avons pas besoin, je pense, ici au 102, de marquer dans les coins, comme dans certaines émissions un petit peu perfides, applaudissez, plus fort, moins fort, etc. Au 102, on applaudit toujours très spontanément. Très spontanément. Très spontanément. Ouais. Qu'est-ce que je te disais? Formidable. Bien. Je pense que nous allons pouvoir commencer tout de suite. Commencer tout de suite la première chanson, s'il La vous plaît. première chanson, oui. La première chanson est une chanson très tendre, pardon. Elle est défendue par un garçon plein de talent. Oui. Elle s'appelle Félicie et c'est Henri Tachant qui la chante. Chanson numéro 1. Félicie, je viens de renaître. Ce soir tu te penches sur moi. Ah, c'est si bon parfois de naître. Plus rien ni adulte ni roi. Félicie, je reviens ma douce d'une fugue de 20 années. Je reviens, je suce mon pouce. Tu m'as déjà tout pardonné. Félicie, dis-moi ces histoires qu'on ne compte plus. Moi je ferai semblant d'y croire, et toi d'y avoir toujours cru. Félicie, je viens de renaître. Ce soir tu te penches sur moi. Ah, c'est si bon parfois de naître. Plus rien ni adulte ni roi. Félicie, reine en ta cuisine. Félicie en robe de pilou. Au poignet des bracelets de farine. Un col Claudine blanc à ton cou. Félicie, l'automne te pousse. Je vais te donner mes bourgeons pour reverdir les herbes rousses que j'ai plantées dessus ton front. Félicie, si l'hiver t'entraîne, à quoi me servent mes printemps? Félicie, attends, je t'emmène. Tu vois, je suis là comme avant. On ira s'asseoir sous le chêne à regarder passer les grands. Félicie, je t'aime, je t'aime. Félicie, Félicie. Eh bien donc, c'était la chanson numéro 1, chantée par Henri Tachant, c'était Félicie. J'ai fait une petite constatation, Dany, Moi je ne sais pas aussi. si... Ah, ça doit être la même. Oui. J'ai remarqué que c'est un concours de prénoms. C'est un concours de prénoms, Olivier Olivia, Oui, Félicie. oui. Et on ne sait pas si Olivier Olivia rencontrera Félicie ou la chanson que tu vas maintenant nous présenter. Eh bien, c'est la chanson numéro 2, elle est interprétée par Guy Bonnet. Voici Paris Blanche. C'est l'heure où des perles de givre se posent, où chaque feuille se prend pour une rose. Quelque part un oiseau chante quelque chose, et Marie Blanche est à moi. Nous sommes
nous avons mis fin à notre solitude. Nos corps apprennent de tendres habitudes. Et Marie-Blanche est à moi. Et Marie-Blanche est à moi, et moi je l'aime. Et Marie-Blanche s'endort près de moi. La neige tombe et le vent lui fait escorte. Tous les étangs sont gelés, oui mais qu'importe. À l'hiver nous avons fermé notre porte. Et Marie-Blanche est à moi. Et Marie-Blanche est à moi, et moi je l'aime. Et Marie-Blanche s'endort près de moi. Oh, que le temps lui-même tourne ses pages. Nous resterons là un siècle ou davantage. La ville dort sous l'aile des blancs nuages. Et Marie-Blanche est à moi. Je ne veux rien savoir du reste du monde. La terre ne m'a jamais semblé aussi ronde. Contre mon cœur il y a sa tête blonde. Et Marie-Blanche est à moi. C'était la chanson numéro 2. Guy Bonnet nous interprétait Marie-Blanche. Eh bien voici, il y a une autre constatation à faire, d'ailleurs Oui. Dany, je crois, c'est que nos jurys, les dernières semaines, ont toujours choisi des chansons très douces. Le rythme a l'air en perte de vitesse. C'est l'année romantique. Peut-être l'année romantique, je ne sais pas, en tout cas c'est comme Pas, ça. Peut-être, oui. Bien. Et Voilà. bien maintenant, qu'est-ce qu'on fait? Eh bien, mon Dieu, nous allons, je crois, suivre une très bonne émission. Nous allons retrouver des amis. Oui, une équipe que vous aimez beaucoup. Oui, et cette équipe, avant d'en parler, avant de la présenter, je voudrais quand même aussi dire quelque chose. C'est une soirée pas comme les Un petit autres peu ce soir, spéciale. c'est la Oui. Saint-Valentin. C'est la fête des amoureux. Et oui. Et à ce sujet, justement, c'est la fête des amoureux, mais des amoureux tout court, des amoureux de la chanson. Et ce soir, Musicolor vous propose Cupidon mène la danse. Le service des variétés présent. Musicolor, Musicolor. Cupidon, Cupidon mène la danse. Cupidon, Cupidon mène la danse. Une émission de Fernand Bonifay. Texte de Max François. Réalisation de François Châtel. Réalisation de François Châtel. Réalisation de François Châtel. Hermès, mon chéri, tu m'aimes? Aphrodite, mon amour, je t'adore, Alors je t'en supplie, donne-moi un enfant. mais autant que tu voudras, ma bien-aimée. Viens. En nous voyant sortir des nuits, en plein hiver à moitié nu, chacun de vous se dit soudain, mais qui sont donc ces chérubins? Bien entendu, vous le savez, mais vous avez pu l'oublier. Nous sommes
Cupidon, je te surveille. Oh, Père Valentin, je ne savais pas que vous étiez là. Que je sois là ou pas, tu m'as promis de ne pas profiter de ce que tu n'es pas visible pour les yeux des mortels pour faire des farces. Mais vous me voyez, vous, Père Valentin? Je te vois par la grâce de Jupiter, mais c'est un privilège dont je me dispenserai volontiers. Qu'est-ce que tu fabriques là-haut? Je remplis la mission que vous m'avez confiée. Je recrute des amoureux pour votre fête de ce soir. Alors, recrute-moi des amoureux, mais n'en profite pas pour les taquiner. Ce sont des enfants. Ben, et moi? Elle est mignonne. J'ai un fiancé que j'aime vraiment beaucoup, mais il me surveille et se méfie de tout. Nuit et jour, il est aux aguets de tout ce que je dis, de tout ce que je fais. Il est tellement jaloux, jaloux. Oh la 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 la. Car il m'aime comme un Son meilleur ami est un garçon poli qui de temps en temps me dit des mots gentils. S'il devient trop entreprenant, toute la soirée c'est la tête d'enterrement. Il est tellement jaloux, jaloux. Oh la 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 la. Car il m'aime comme un Si au restaurant il arrive par hasard, qu'un inconnu je croise le regard, il se montre tellement furieux que je ne sais vraiment plus où poser les yeux. Il est tellement jaloux, jaloux. Oh la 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 la. Car il m'aime comme un Dans un ascenseur, un jour nous étions trois. Un monsieur très bien, mon petit chéri et moi. On était un peu trop serrés. Il a tout arrêté, on est monté à pied. Il est tellement jaloux, jaloux. Oh la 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 la. Car il m'aime comme un Vous comprenez bien qu'avec ses douces manies, du soir au matin, il me complique la vie. Mais j'en connais dont le seul désir serait d'être à ma place afin de pouvoir dire il est tellement jaloux, jaloux. Oh la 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 la. Car il m'aime comme un Il est tellement jaloux, jaloux. Oh la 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 la. Car il m'aime comme un Oh la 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 la. Dis donc, à qui tu souriais tout à l'heure? Je souriais aux anges parce que figure-toi que je suis sûre que tu vas me faire un petit cadeau aujourd'hui. Un petit cadeau? Qu'est-ce qui te fait penser ça? Je suis intuitive. Hein? Alors dis-moi, bon, où tu vas aller? Aller faire quoi? Ben m'acheter mon cadeau. Tiens, regarde, le Père Valentin. Là, je suis sûre que tu vas trouver mon bonheur. Tiens, si ça t'amuse, allons-y. Non, je peux pas, j'ai rendez-vous, tu sais bien, avec une amie. T'as rendez-vous avec une amie? Oui, ton ami, c'est le grand costaud qui s'appelle Gaston, qui a une barbe et qui joue au rugby. Mais non, tu es bête, tu fous. Allez, je te retrouve à la fin de l'émission, hein, d'accord? D'accord. Au revoir. C'est l'heure, j'y vais. Chaisière à cette époque par ce froid. Vont attraper la crève, tes clients. S'il y en a. T'inquiète pas, il y a les amoureux. Et ceux-là, même quand ils gèlent, ils ont chaud. Les amoureux. Tu veux quand même pas faire payer leur chaise aux amoureux? Bien sûr que non, mais faut faire semblant à cause du garde. Donne-moi la monnaie. Oui, la monnaie, voilà. Là.
Et puis couvre-toi bien. Là. Alors tu l'as toujours pas fait arranger cette porte? Attends, je vais la fermer moi-même. C'est fini, Cupidon. Et de quoi ai-je l'air, moi? Tu m'obliges sans cesse à te rappeler à l'ordre. Et comme personne ne te voit, et ben moi, les gens ont l'impression que je parle tout seul, comme un vieux gâteux. Ne vous fâchez pas, Père Valentin. Voilà un amoureux. Hein? Salut! Soyez le bienvenu, jeune homme. Bonjour. Seriez amoureux, vous, que ça m'étonnerait pas. Vous êtes psychologue, intuitif ou bien commerçant peut-être? Non, renseigné. Aïe! Vous souffrez? Non, je sais pas, j'ai eu l'impression que j'avais une souris qui me grimpait le long du dos. Oh, une souris, c'est surprenant, j'en ai jamais vu ici. Ah non, à part, bien entendu, les gentilles petites femmes qui viennent me voir. À votre âge, Père Valentin? À mon âge, ça n'empêche pas d'apprécier, tout au moins avec les yeux. À propos d'yeux, à vos yeux, quel est le cadeau qui pourrait combler de joie et de bonheur ma fiancée? Oh, bah alors là, vous tombez bien. Ah. Je viens de recevoir un stéthoscope. Non, c'est pas ça. Enfin, de toute façon, moi, j'appelle ça les yeux magiques. On y voit la vie à travers les chansons d'amour. Regardez. Chaque nuit dans mes rêves, elle s'enfuit le matin lorsque le jour se lève. Où es-tu maintenant? Tu sais que je t'attends. Je suis trop seul aujourd'hui pour bâtir une vie. Je te cherche partout au-delà de la nuit. Dans ce monde de géants, je ne suis qu'un enfant. Je veux vivre d'amour, oh, vivre d'amour. J'ai besoin de toi, écoute mon cœur qui t'appelle. Je veux vivre d'amour, oh, vivre d'amour. Si tu viens avec moi, ma vie sera belle. Il y avait tant de soleil quand je l'ai rencontré, je l'ai vu un instant, je ne peux l'oublier dans le froid de l'hiver. Écoute ma prière, je veux vivre d'amour, oh vivre d'amour. J'ai besoin de toi, écoute mon cœur qui t'appelle. Je veux vivre d'amour, oh vivre d'amour. Si tu viens avec moi, ma vie sera belle. Quand dans mes rêves, toi aussi, tu me parles d'amour, tu me dis dans le noir que tu viendras un jour et que nous partirons pour être heureux ensemble. Oh oui, je te vois dans ta robe blanche devant les portes d'une église et j'entends les anges qui chantent, nous guidant vers la terre promise. Tu me diras oui je t'aime, tu sortiras de mon rêve, je te suivrai où tu voudras et la terre nous appartiendra. Vivre d'amour, je veux vivre d'amour. J'ai besoin de toi, écoute mon cœur qui t'appelle. Je veux vivre d'amour, oh vivre d'amour.
Formidable, ça, Père Valentin. Formidable. Très bien. Très bien, mon petit. Mais dites-moi, puisque ma fiancée n'est pas là, est-ce que vous n'auriez pas quelque chose d'un peu plus... Allez, vous voyez ce que je veux dire, d'un peu plus... un peu plus sexy. Ah, compris. Je vais vous montrer un article assez particulier et qu'il vaut mieux en effet regarder quand on est seul. Ah bon, pourquoi? C'est le miroir des rêves. C'est un miroir dans lequel on ne voit pas sa propre image comme dans les autres, mais l'image de la personne dont on rêve. Effectivement, ça peut être dangereux si on le regarde quand on est avec sa fiancée et qu'on voit apparaître le visage de quelqu'un d'autre. Oui, comme c'est pas le cas, allons-y. Hein. Allons-y. Oh, je l'ai échappé belle. Elle vous plaît? Oh, formidable. Alors, moteur. Venez donc chez moi, je vous invite. Il y a de la joie chez moi, c'est merveilleux. À côté des étoiles, j'habite à 2 pas du ciel, toujours bleu. J'attendrai chez moi votre visite, là-haut, sous les toits, dans mon logis. Tous les jours, je reçois, venez, venez vite, c'est gentil chez moi, venez-y. Venez donc chez moi, je vous invite. Il y a de la joie chez moi, c'est merveilleux. Il ne faut surtout pas qu'on hésite. L'escalier n'est pas dangereux. Le tapis est beau jusqu'au 2e. Si on monte plus haut, plus de tapis. Mais allez tout droit, montez jusqu'au 6e. C'est gentil chez moi, montez-y. C'est gentil chez moi, je vous invite. Vous serez pour moi le seul ami. Nous n'aurons plus jamais de visite à la porte. Tous les ennuis, nous serons heureux. Dans mon 6e, il y a de la place pour 2. Dans mon logis, on comptera les fois où nous dirons je t'aime. Venez donc chez moi, venez donc chez moi, venez donc chez moi, restez-y. Alors, Très chouette votre truc. c'est chouette, hein? Ah, c'est très chouette. Ah. Très bien. Tiens. Non, je Qu'est-ce sais qui rien, se passe c'est le vent. Qu'est-ce que tu viens faire ici, toi? Pardon? Ma cape, j'ai froid. Mais si tu t'habilles, tu risques de devenir visible. Mais vous savez bien qu'on ne peut pas me voir tant qu'on ne sait pas qui je suis. Toujours le dernier mot, celui-là. Oh! Hein? Père Valentin, coucou. Cadon. Dites-moi, ça vous arrive souvent de parler tout seul comme ça? Ah, pardonnez-moi, c'est un petit peu de gâtisme, mais c'est pas grave. Alors voyons, ce cadeau, une marguerite, hein? Oh, elles sont énormes. Ah, bah c'est pour mieux les effeuiller. Elle m'aime un peu, beaucoup, passionnément, à la folie. Elle m'aime un peu, beaucoup, hein? Vous avez oublié pas du tout? Non, pas oublié, supprimé. Avec moi, il faut qu'on s'aime au moins un peu. Très bien. Et ça, qu'est-ce que c'est? Ah, ça, c'est les lumières tamisées. Baisse un peu l'abat-jour. Et on se récite du Géraldi.
Oui, on reçoit quand on a le temps. Comme les deux tourterelles là-bas. Ah, elle n'arrête pas de recouler, on dirait deux amoureux. Oh, des panoplies. Ah oui, ça c'est la panoplie du parfait petit soupirant pour les enfants qui s'aiment. Une rose, un cœur, une mandoline. Sur fond de gondole et de pont des soupirs. Ah, ça, c'est l'échelle de Roméo, non? Oui. Ah, mais j'en fais aussi sur mesure. Parce que les balcons sont beaucoup plus hauts. Évidemment, évidemment. Tiens, des petits fauteuils ici à moi. Ah, ça, c'est ma dernière conversation. Asseyez-vous. Regardez comme on est bien. Hein? Les dossiers sont pas rembourrés, mais ça n'a pas d'importance. Bien, hein? Les gens qui voient de travers pensent que les bancs verts qu'on voit sur les trottoirs sont faits pour les impotents ou les ventripotents. Mais c'est une absurdité, car à la vérité, ils sont là, c'est notoire, pour accueillir quelque temps les amours débutants. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Ils se tiennent par la main, parlent du lendemain, du papier bleu d'azur que revêtiront les murs de leur chambre à coucher. Ils se voient déjà doucement, elle couse en lui fumant dans un bien-être sûr, et choisissent les prénoms de leur premier bébé. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Quand la sainte famille machin croise sur son chemin de ses mal appris, elle leur décoche hardiment des propos venimeux. N'empêche que toute la famille, le père, la mère, la fille, le fils, le Saint-Esprit, voudraient bien de temps en temps pouvoir se conduire comme eux. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Quand les mois auront passé, quand seront apaisés leurs beaux rêves flambants, quand leur ciel se couvrira de gros nuages lourds, ils s'apercevront émus que c'est au hasard des rues sur un de ces fameux bancs qu'ils ont vécu le meilleur morceau de leur amour. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Vous permettez, madame? Je vous en prie. Merci. C'est du pain de côte que vous faites? Non, c'est du simple pain de riz. C'est du pressé. Ah, moi je préfère le pain de côte. Remarquez, moi aussi j'aime bien, mais la côte anglaise. Oui, le point de Jersey, quoi. Ah non. Ah non, le point de Jersey, c'est anglais, mais c'est pas la côte anglaise. Eh ben, dis donc, vous êtes drôlement calé, vous, alors. Ça, j'avoue. Question tricot, j'en connais un bout. C'est mon passe-temps favori. Ah bon, votre passe-temps favori? Oh, ben, c'est rare chez une dame aussi bien faite de sa personne que vous. Oh, j'ai loupé une maille. Vous allez me faire rougir. Non, mais pas du tout, je le dis comme je le pense, vous savez. Et même sans vous flatter, je vous trouve assez joliment tourné, vous savez. Je vous le dis, je crois que je vais rougir. Mais non, vous n'avez pas à rougir. Et puis bien vêtu avec ça. Oh,
c'est joli votre petit ensemble là. Mais c'est très agréable à porter. Ça doit être doux à la peau, hein. Oui, oui. Et ça, c'est de la dentelle de Venise, ça? Écoutez, madame, je vous demande pardon de brusquer un peu les choses, mais je me ferais l'effet d'un gourgandin si je vous cachais plus longtemps la vérité. D'un gourgandin, dites-vous? Hélas, oui, madame. Je suis un homme. Non. Si. Ben, elle a pas de chance. Pourquoi? Moi aussi. Et vous aussi, quoi? Je suis un homme. C'est pas possible. Eh ben, constatez des visus. Oh. Ah ben ça, alors. Ah, c'est ma foi vrai. Oh, ben non. Parce que vous comprenez, j'ai toujours adoré être bonne d'enfant. Seulement pour un homme, évidemment, c'est... hein, ça paraîtrait bizarre, surtout à notre époque, où quand même, tout est permis. Enfin, alors c'est pourquoi je m'habille en nounou, vous comprenez, pour donner le change. Oui. Et évidemment, quand il n'y a pas de contrôle. Mais vous-même, sans être indiscret. Bah, moi, c'est la même chose. Moi, j'ai toujours une passion pour le tricot. Ah. Mais vous me voyez pas tricoter dans la rue habillé en homme. Ça ferait équivoque. Ça ferait même jaser. Oh. Les mauvaises langues, bien sûr. Ouais. Enfin, il y en a. Alors, pour sortir tranquillement, pour tricoter comme ça, ben... je mets les vêtements de ma tante. Dommage quand même. Et c'est la vie. Oui. Madame. Madame. Oh, pardon. Monsieur. Voilà votre invitation pour ce soir. Merci. Et un petit cadeau pour votre fiancé. Ma parole, Père Valentin. Vous êtes le bon Dieu en personne? Oh, je ne suis pas le bon Dieu, mais je fais partie de ces bonnes relations. Dites-moi, votre sauterie au théâtre, c'est à quelle heure? Oh, pas avant 3/4 d'heure. J'avais le temps d'aller faire un tour au Guignol. Au Guignol? C'est pour les enfants, ça, le Guignol? Et les amoureux sont toujours des enfants. Vous irez avec mon ami Cupidon. Tiens, c'est vrai qu'il lui ressemble. Comment s'appelle-t-il? Cupidon. Cupidon? C'est son nom? C'est son nom et c'est lui. Lui qui? Le vrai Cupidon. Non. Mais vous êtes le seul à le savoir avec moi. Il n'est visible que pour nous deux. Alors ne vous étonnez pas si les autres ne s'aperçoivent pas de sa présence. Vous savez, moi, plus rien ne m'étonne. Hein. On voit bien des gens dans la Lune, alors pourquoi le ciel ne nous enverrait pas Cupidon? Et puis Cupidon m'emmène au Guignol. Très naturel. Allez, viens, on va faire joujou. Sur 2 notes, je te dis que je t'aime. Sur 3 notes, je te donne mon cœur. Sur 4 notes, je développe le thème. Et sur toute la gamme, je chante mon bonheur. Sur 2 notes, je vais mettre caresse. Sur 3 notes, un amoureux frisson. sur 4 notes, Pourquoi pas nos ivresses? Et sur toute la gamme se finit la chanson. mais je trouve qu'elle est trop vite faite. Ben vois-tu, je suis déçue. J'en connais de beaucoup plus belles qui ont plu. Si tu veux que je te le prouve, écoute-moi sans te fâcher. Je sens bien qu'il faut que j'y trouve un sens caché. Les 2 notes, c'est ta vie la mienne. Les 3 notes, c'est nous
bonheur. Sont nos mains qui se tiennent, et puis toute la gamme se traduit par toujours. À combien la chanson était belle, et combien elle est faite pour nous. Car je t'aime et tu m'aimes toujours de même jusqu'au bout. Sur 2 notes, sur 3 notes, sur 4 notes, et c'est tout. C'est du chinois. Tu comprends quelque chose, Grand Galet? C'est une invitation pour 2 amoureux. Pour 2 amoureux. Alors donne-leur. Ils nous ont si bien imités. Elles sont si gentilles, si gentilles, gentilles. Mais d'abord, mademoiselle, dans le grand bassin des Tuileries, vous n'auriez jamais pu vous noyer. Il n'y a pas assez d'eau. Vous croyez? Oh, mais j'en suis sûr. Tout au plus, auriez-vous pu attraper une bonne flexion de poitrine. Parce que la vie m'intéresse. À votre âge? Allons, allons. Allez, dites-moi ce qui ne va pas. À quoi bon? Oh, ça fait du bien de se confier, croyez-moi. Et puis le père Valentin en a entendu bien d'autres. Il y a un garçon là-dessous. Justement pas. Oh, alors tous les espoirs sont permis. Avec les jeunes d'aujourd'hui, pensez-vous? Mais malgré les apparences, ce sont les mêmes qu'hier et probablement les mêmes que demain. Ils ne sont plus romantiques. Romantiques, mais ils le sont encore, soyez-en persuadés. Mais ils croient qu'ils n'ont plus le temps de l'être. Mais moi, je le suis toujours. Oui, vous avez bien raison. Tenez, regardez ce portrait. Il est séduisant. On dirait un poète. Mais c'en est un. Écoutez. Pour vous obliger de penser à moi, d'y penser souvent, d'y penser encore. Voici quelques fleurs, bien modestes en voix, de très humbles fleurs qui viennent d'éclore. Ce ne sont pas là de nobles bouquets signés de la main de savants fleuristes, liés par des nœuds de rubans coquets,
chef-d'œuvre d'artiste. Ce sont d'humbles fleurs, presque fleurs des champs, mais ce sont des fleurs simples et sincères. Des fleurs sans orgueil, aux livres penchants, des fleurs de poète à coup sous ma chair. J'aurais mieux aimé de riches bijoux que ce souvenir vraiment trop champêtre. Bague, bracelet, féminin joujou, j'aurais mieux aimé, vous aussi peut-être. Mais du moins ces fleurs, ce modeste envoi, ces très humbles fleurs qui viennent d'éclore, vous diront tout bas de penser à moi, d'y penser souvent, d'y penser encore. Encore deux de casés. Vous pouvez me montrer tout ce qu'il vous plaira, vos mollets et vos genoux, vos épaules et vos bras. Vous pourrez sans pudeur exhiber vos apparts, vous montrer nu du haut en bas, je ne regarde pas, car je vous en informe, votre corps si bien fait, si parfait dans ses formes, ne me fait pas d'effet. Quand amoureux, madame on ne peut en aimer qu'une. Quand on a trouvé celle qu'on veut, on n'en veut plus qu'une, rien qu'une, pas deux. Si c'est une blonde aux yeux bleus, madame on ne peut aimer les brunes. Et si c'est une brune qui nous a plu, toutes les blondes du monde ne comptent plus. Vous pouvez me montrer dans un mauvais dessin le dessin si joli de vos si jolis seins, vos 2 grains de beauté, vos 3 petits vaccins. J'ai la vertu d'un capucin, je suis plus ça qu'un saint. Vos charmes, vos avances ne peuvent exciter, soit dit sans nulle offense que ma curiosité. Quand on est vraiment amoureux, madame on ne peut en aimer qu'une. Quand on a trouvé celle qu'on veut, on n'en veut plus qu'une, rien qu'une, pas deux. Si c'est une blonde aux yeux bleus, madame on ne peut aimer les brunes. Et si c'est une brune qui nous a plu, toutes les blondes du monde ne comptent plus. Madame on ne peut en aimer qu'une. Quand on a trouvé celle qu'on veut, on n'en veut plus qu'une, rien qu'une, pas deux. Si c'est une blonde aux yeux bleus, madame on ne peut aimer les brunes. Et si c'est une brune qui nous a plu, toutes les blondes du monde ne comptent plus. Toutes les blondes du monde ne comptent plus. Cherchez quelque chose, jeune homme? Oui. Un souvenir. Puis-je vous aider? Vous? Ah, ça m'étonnerait. Alors. Pourquoi un souvenir évoque un autre souvenir? Tenez, voici un échantillon du tout dernier
et bien charmant souvenir qui me soit revenu en mémoire et en boutique. Voulez-vous que nous l'évoquions ensemble? Oh, ce petit objet. Comme c'est curieux. On dirait... Qu'il est doux de retrouver une vieille boîte à musique depuis tant et tant d'années. Ce n'est plus qu'une relique, mais quand on l'a remontée, la petite mécanique soudain a ressuscité ce petit air romantique et se sont mis à tourner quatre beaux danseurs classiques. Petit trésor charmant de grands moments, vous renaissez soudain d'un passé si lointain, afin que dans nos cœurs chante toujours la vieille boîte à musique de nos âmes. Elle, c'est aussi un souvenir. Oui, c'est aussi un souvenir, et le plus récent. Ben, c'est peut-être celui que vous cherchiez. Oh, je commence à le croire. Oh oui, c'est elle, j'en suis sûr. C'est vous. Je le sais. Mais que savez-vous? Je sais que vous êtes jolie, que vos grands yeux pleins de douceur ont charmé tout mon cœur et que c'est pour la vie. Je sais que c'est une folie, que loin de vous je devrais m'en aller à jamais. Je sais que vous êtes jolie. Mademoiselle, quittez donc votre air fâché. L'amour un jour finira par vous toucher. Si vous avez l'âme changeante, ne soyez pas trop méchante. Non, taisez-vous, ne gênez pas mon bonheur. Ne dites pas que votre cœur est ailleurs. Car si je ne suis pas parfait, tous vos défauts je les connais. Je sais cela, oui, mais voilà, je sais que vous êtes jolie, que vos grands yeux pleins de douceur ont charmé tout mon cœur et que c'est pour la vie. Je sais que c'est une folie, que loin de vous je devrais m'en aller à jamais. Je sais que vous êtes jolie. Comme un amour qui
souvenir, Père Valentin? Oh, certain. Tiens, oh, j'étais pas bien vieux, vois-tu, je devais avoir 17, 18 ans ou plus. J'étais follement épris d'une jeune femme très élégante qui, tous les jours, à la même heure, venait se promener aux Tuileries. Elle portait une ombrelle. Oh, je la vois comme si c'était hier. Et malgré le temps, je me demande si je n'en suis pas encore amoureux. Je t'aime quand même, éprise, conquise, soumise. Je viens à toi dès que je vois tes yeux. J'hésite, mais vite, craintive, De Marcel, j'avais un cavalier qui portait des bretelles et qui était charcutier. Il s'appelait Alfred et avait 40 ans, une taille de gazelle et presque toutes ses dents. Oh, quelle journée divine, après le déjeuner, il m'appelait Praline et voulait me croquer. Et pendant qu'on dansait des tangos endiablés, sans cesse il me disait, vous êtes ma destinée. Puis il m'a emmené regarder le clair de lune, mais moi ça m'a gêné car il n'y avait pas de lune. Quand j'ai voulu rentrer, il m'a dit brusquement, tu vas voir ma poupée. Là j'ai crié maman. Maman est arrivée avec son parapluie, mais Alfred a filé en riant dans la nuit. Et moi je suis restée avec le parapluie. On l'a jamais retrouvé et je suis repartie avec le parapluie, avec le parapluie, avec le parapluie, avec le parapluie. Valentin, mon homme, comment m'as-tu trouvé? Parfaitement ridicule. Oh non, pas toi. Oh si, et ridicule me semble nettement insuffisant. C'est grotesque que j'aurais dû dire. Eh ben. Oh, bah, faut pas, voyons. Je disais ça pour rire. Bon, on a eu de bons moments tous les deux. Tiens, je vais te faire une petite confidence. Je suis sûr que ça te fera plaisir. Ma chère, l'autre jour, en passant dans la rue où jadis nous logions au 6e sur la cour, j'ai vu chambre à louer et l'idée m'est venue d'aller revoir un moment notre ancien nid d'amour, ces jours lointains passés à vos genoux.
peut-être encore, vous en souvenez-vous? Oh, ce qu'on s'aimait tous les deux, du mois de janvier jusqu'à la fin décembre. Nul ne saura ce qu'on a été heureux, tout près du ciel, dans notre petite chambre. Oh, ce qu'on s'aimait tous les deux, dans la mansarde où tu fus ma maîtresse. Mais qu'il est loin, le rêve bleu de ma jeunesse. Tu vas rire de moi, j'ai reloué la chambrette, je l'ai parée ainsi qu'elle était autrefois. J'y retourne parfois, y rêver en cachette, et tu peux, si tu veux, y venir avec moi. Tu le vois bien que je t'aime encore mieux. Et puis plus tard, quand nous serons vraiment vieux, oh, ce qu'on s'aimera tous les deux. Tes cheveux blancs te rendront plus jolie. Et puis vois-tu ce qui nous rendra heureux? C'est le souvenir des anciennes folies. Oh, ce qu'on s'aimera tous les deux. Nous remplacerons l'amour par la tendresse. Et nous revivrons au coin du feu toute notre jeunesse. Vraiment, t'es gentil, mais tu sais, je t'assure, ça me gêne, écoute. Mais pourquoi? Parce qu'il n'y a pas de raison, c'est toujours toi qui me fais des cadeaux. Mais tu sais, c'est normal, parce que... Hein? C'est normal. Tu n'as qu'un trésor, celui de tes 20 ans. Tu ne vis que de rêves et de l'air du temps. Je mène avec toi une vie de bohème, et nous n'avons même pas un sou vaillant. Ça nous est égal du moment qu'on s'aime, qu'on soit obligé de jeûner souvent. Grâce à tes baisers, j'oublie le carême, toi qui fais de même. Du moment qu'on s'aime, dans notre 6e, sous les toits, tout là-haut, nous vivons à l'étroit comme deux moineaux. Et lorsque l'hiver brusquement se déchaîne, si le froid nous gêne, on ne s'en plaint pas trop. Ça nous est égal du moment qu'on s'aime. S'il y a de la glace après les carreaux, flotti dans tes bras qui m'enchaînent. on est bien quand même. Du moment qu'on s'aime. Si tu travaillais tous les jours sans à-coups, peut-être bien qu'on pourrait joindre les deux bouts. Mais dès que je vois tes yeux d'enfant passage, tout mon grand courage s'en va d'un seul coup. Nous passons souvent pour de vrais poèmes, qu'importe après tout ce qu'on dit partout, car la vie pour nous n'est plus un problème. Du moment qu'on s'aime, du moment qu'on s'aime. Nous passons souvent pour de vrais poèmes, qu'importe après tout ce qu'on dit partout, car la vie pour nous n'est plus un problème. Du moment qu'on s'aime, du moment qu'on s'aime, du moment qu'on s'aime, du moment qu'on s'aime. Tiens, la fête commence. La fête de quoi? La fête des amoureux. On y va. On y va.
service des variétés vous a présenté dans la série Musicolore Cupidon mène la danse, une émission de Fernand Bonifay, texte de Max François, dans une chorégraphie de Jean Guélis et l'orchestre sous la direction de Jean Moutet, harpiste Freddy Alberti, avec pour la partie comédie Raymond Souplex, le père Valentin, Catherine Bouchy, Cupidon, Marie-Pierre Cazet, Madame Valentin, Anne-Marie Raguin, Aphrodite, Jean-Paul Tomasi, Hermès, avec également Sim et Pierre Steele, les Dames des Tuileries, Natacha, la jeune fille, Gwen Fleur, le marionnettiste, Babette Ducret et Zizi Rearskos, les patineurs, et pour la partie chantée, avec par ordre d'entrée en image, Sheila qui chantait Il est tellement jaloux de Carrère et Plante, Antoine quand on est vraiment amoureux de Boyer et Moretti, Monty Vivre d'amour d'Ibac et Monty, Corinne Marchand Chez moi de Féline et Misraki, Serge Latour Les amoureux des bancs publics de Brassens, Lynn et Willy sur deux notes de Paul Misraki, Roland Gerbeau Envoi de fleurs de Bernard et Delvey, Michel Orceau Je sais que vous êtes jolie de Poupon et Christinet, Patricia A comme amour de Cour et Pop et la vieille boîte à musique d'Henri Poula, Eliane Varon Trois valses de Marchand, Wilmès et Strauss, Marie-Pierre Cazet Le mariage de Marcel de Gauthier et Sagui, Raymond Souplex À ce qu'on s'aimait de Boyer et le Marinier, Sheila et Antoine en duo Du moment qu'on s'aime de Fernand Bonifay et Jacques Courdeau et Le cœur des enfants de l'amour de Max François et Jean Moutet. Chef d'émission Pierre Astre, ingénieur de la vision Jean Bergman, assisté de André Lethénault et Jacques Lebras. Chargé de production Philippe Bellingard, collaboration à la production Christine Bouchon, Pierre Artaud, André Lefebvre. Décor Jacques Lys, ensemblier Jean-Claude Josquin, Marie-Claude Pizer, costume Monique Clotin, chef de plateau Guy Chérel, caméraman Jean-Jacques Bordier, Gérard Espinas, Didier Millet, Marcel Moulinard. Ingénieur du son Claude Marteau, assisté de Jean Bierzanski. Directeur de la photo Jacques Stéphanopoulos, script Thérèse Blic, assistant réalisateur Geneviève Bastide, Gérard Roulis, Bernard Post. Mise en scène de François Châtel.